Nyob zoo zoo siab txais tos koj los koom kuv peb kawm ntawv Hmoob mus ua ke. Cov ntawv Hmoob kuv los qhia thiab kuv coj peb los kawm no yog cov ntawv Hmoob Latin. Tus ntawv Latin yog ib tug ntawv uas tib neeg siv thoob ntuj, los yog tias thoob ntiaj teb. Yog li ntawd peb los kawm tus ntawv no peb kuj muab sau los hais tau ua lus Hmoob, los yog hais tias peb cov Hmoob lawv hu tias ntawv txiv plig. Yog li ntawd peb los kawm, kuv los kuv kawm tsis muaj xib fwb, kawm tsis muaj kwv los thiab, kuv yuav los qhia raws li qhov kuv txawj thiab qhov kuv paub xwb. Yog tias nej cov yog xib fwb los yog tias cov uas txawj tshaj, kawm tau mus deb tshaj, nej los pom qhov twg yuam kev, qhov twg tsis txhij tsis txhua, nej los qhuab los qhia los ntuas tau. Peb los kawm los qhia ntawv Hmoob ces peb yuav hais lo lus Hmoob. Yog tias lo twg peb hais tsis laib lus Hmoob, peb mam li mus hais lo lus Nplog. Yog li ntawd los peb los kawm ua ke. Peb los kawm nyob rau tshooj thib ib, tshooj thib ib no peb yuav los kawm txog cov niam ntawv Hmoob. Nqe ib, tus niam ntawv Hmoob. Tus niam ntawv Hmoob, ntawm cov ntawv Hmoob, muaj tag nrho yog 57 tus tsiaj ntawv niam. Nyob rau 57 tus tsiaj ntawv niam no muab faib ua plaub pawg xws li: pawg thib ib cov lav tab, cov lav tab ces nws yog cov ib tug. Cov lav txooj ces nws muaj cov lav txooj ob tug, lav txooj peb tug, lav txooj plaub tug. Cov lav txooj ces yog muab cov lav tab ob tug coj los mus sib txis, peb tug los sib txis, plaub tug los sib txis. Yog li ntawd peb yuav los kawm nyob rau cov lav tab. Nyob rau cov ntawv Hmoob, cov lav tab ntawm cov niam ntawv Hmoob muaj tag nrho yog 18 tus, xws li tus co, tus do, tus fo, tus ngo, tus ho, tus ko, tus lo, tus mo, tus no, tus po, tus qo, tus ro, tus so, tus to, tus vo, tus xo, tus yo, tus zo. Peb yuav los tawm suab ib zaug ntxiv: co, do, fo, ngo, ho, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, xo, yo, zo. Yuav los tawm suab ib zaug ntxiv qeeb qeeb: co, do, fo, ngo, ho, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, xo, yo, zo. Nej sim mus tawm suab seb puas laib li cas. Yog nej tsis ntseeg seb qhov twg los sau ntawv tuaj nug tau. Kuv tsuas tab tom teej qhia npaum txuam xwb yom. Ces tias thaum kuv teej tas no ces kuv mam li muab qhia luag luas qhia kom laj iaj.